dia, bon dia, kerido oyente excelente di bo prestigioso radio emisora Radio Delta 92.7 FM. Bo ta sintonisando bo programa favorito di tur djabièrnè mehinta, Nos Ke Sa. Nos ke sa un programa ku ta enfoká riba personanan ku ta destaká den nos komunidat, instansianan tambe, kualnan ta destaká den nos komunidat i ta duna un aporte den adelanto di nos komunidat. I esun ku ta papiando ku bo awemente ta bo sirbidor Angel Barzi, saludando bo i deseando bo un felis dia! Dios bendiciona bo awe ta un dushi dia, un dia maraviyoso. Si, y hunto cu nos nos tin awe meinta tambe e presentadora number uno di momento, e cantante tambe, Gerda Bon Mucha Today. Yes! Asina un felis felis djabierne. Ku Dios bendishoná kada un oyente balioso, fabuloso i eksitoso di Radio Delta na un manera masha masha spesial riba e gran dia djawe. Bo sa, si nos para ketu, nos por ripará ku e bendishonnan ku nos ta risibí kada dia ta hopi. Ke mendi, laga nos gradisí Señor kada momentu. Ruman Barsi, kon a bai? Bon, tremendo, Amen. Sí, sí, sí. Nos ta kontentu ku nos por ten un bia mas i nos ta kontentu ku nos oyentenan, laga nos bisa, di rònt mundu tambe t'ei. Semper nan ta pendiente, anto ata nos aki pa nos sirbi ku yen amor. Sí. Sí, saludo pa rònt mundu. Sí, Ruman Barsi, bo sa, ta antayera nos a selebrá Dia di Himno i Bandera di Kòrsou. Ya, Sí, no? Sí. Sigur, sigur. E, e, e ta bonita, e ta bonita sigur. Sí, bale la pena. E ta bale la pena, sí, sí. Sí, Anto, mester, pa no? nos mira e kosnan bonita bera di Kòrsou, pasobra no laga otro bini bin mira, ya, anto nos mes no ta mir'el. Kòrsou ta hopi bonita, Hopi no? bonita, Úniko, hopi úniko, no? bendishoná, sí. Anto bo sa mi haña un teksto, mi ta busk'é awor, pero mi no ta hañ'é, pero riba e dia mi hañ'é, ku Nos tin ku pidi bendishon pa Kòrsou, anto e pueblo, nos ta pidi bendishon di Dios, ya, Kreador di shelu i tera, anto segun nos ta pidi e bendishon, ku nos ta risibí e bendishon, anto otronan, otro pueblonan ta mir'é i nan tambe lo bai alabá Dios. Amen. Ma esei hopi bunita. Sí. Gloria na Dios, sí. Ki bo ta opiná dje parti ei? M'a gust'é, el a toka mi kurason hopi. Sí, no, e ta importante, no? Importante pa kosnan bunita ta yuda bo kòrda riba e grandesa, e amor di Dios. Sí, anto e ta kontagiá otronan. Aha, pa nan tambe riba alabá Dios, sí, korekto. Ruman Barsi, yu tempu ta kore, nos invitado t'ei kaba, un hende masha, masha, masha spesial mes, nos ta hopi kontentu ku el a kita un tiki di su tempu asina ei, ke por ta kinan, ègt, di kurason, nos ta hopi kontentu. Pero laga nos bai pa e lema di aña, ya e tambe por skuch'el. Ta bon pa nos oyente sa tambe ku e por volg ons via di Facebook di Radio Delta. Yes. Sí. Sí. Ok. Anto djis aki, naturalmente, si ke por ya ke yama 888 0200 tambe ta wèlkòm. Ok. Laga nos pasa pa nos lema den a di aña. Sí. Nos ta den aña binti 25 ketu bai. E ta bai lia sí. Den aña binti 25 ban aserká e trono di Señor Dios ku. Konfiansa pa nos por haña yudansa pa tur nos nesesidatnan. Asina, Ruman Barsi, korekto. Awe mi hinta den nos ke sa tur hende ke sa ta ken t'e. Nos ta sumamente kontentu i klaro agradesido pa risibí serka nos den studio di Radio Delta un persona ku nos si Kòrsou por ta hopi orguyoso di dje. Claro, sigur sigur. Nos ta papiando di un hoben talentoso, exitoso, bendiciona, anto su nomber ta, dame bis'é pa mi no pa bis'é nechi nechi, su nomber ta Dòkter Yamiro Benjamino Hazel. Bon bini, saludos. Bon dia, bon dia. Masha, masha danki pa e invitacion y oportunidad di por ta aki nanan. Ta un goso tremendo pa nos por ta ei. Sí, sí, sí. Amen. Sí, den tur e drukte ei, sí. Danki, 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 danki dokter. Sí, dokter a kai bisa tambe. Asina ta kla ki mesora e ta bai su konsultorio. Sí, dokter Yamiro Hazel, aktualmente trahando komo dokter di kas. Dokter Hazel, kon dokter su karera a kuminsá? Hopi bon pregunta. Si mi tin ku bisa kuminsamentu di karera, eigenlijk honestamente ta for di dia ku mi ta tin diesun aña mas o menos. Pasobra ta ora ku lamentablemente mi a kibra mi rudia. Anto maya mi ta pasa dor di sierto proseduranan, mi mester a bai hospital, kijk operatie di rudia. Anto tur e e eventonan ei a pone mi stima e profeshon, a pone mi tin un soño pa mi por logr'ele. Anto ya danki na Señor e e pasonan a yega pa nos por a logra esaki eh. Anto asina ei mi a bai studia na Mexico, Universidad di Montemorelos. Ora mi a kaba di studia na Mexico mi a keda labora na Mexico tambe. M'a sigui avansá, m'a hasi regeneratieve geneeskunde, medisina regenerativa, m'a hasi sertifikashon tambe pa lifestyle medicine. Ta tin basta un par di tempu ku nos ta traha den proyektonan hopi interesante, ya, manera stem cell therapy, kosnan asina ei. Pero ora ku e oportunidat a bini pa mi por bini bèk Kòrsou, Pa mi por bin duna bek na pueblo, sirbi pueblo, m'a tuma e oportunidat ku bras abrí. Anto era ei ya dos aña kaba mi tin na Kòrsou laborando. Danki na Dios, ègt danki na Dios, tur kos a kana. Mi tin un aña kaba inskribí na SVB, ku mi tin mi eigen praktijk na Botika Mahuma. Dus mi ta sumamente gradesido, anto mi ta un testimonio bibu i direkto di loke Dios por hasi. Pasobra un soño di un mucha homber di djesun aña, Dios por a kristalisá te ku por hiba mi kaminda ku mi ta awor aki. Gloria na Dios. Dus, lo mi no ta e persona si no ta pa Dios. Juist, anto mira kon Dios a bòltu tur kos malu pa bon. Ruman Barsi gusta usa e palabranan ei, anto esaki ta bisto. Aha, hopi great. Awor mi no sa pasobra even just Eventjes a tin un cosa cu nan cu mi mester haci lié, mi kier a puntra no, dus Doctor Hayes a studia na unda na Mexico? Mexico. Sí, na Mexico. El a bisa awor, no? Monte Morelos, eh? Sí, Monte Morelos, correcto. Sí. Awor pa un hoben ya hoy en dia ke bai den direccion ei, toch splica nos, ta bon pa nos sa e studia na Mexico, con nos por compare cu esun e studia na Hulanda? Hopi bon pregunta. Kijk, honestamente, na Mexico e ta un tiki mas hands on, dus praktisch. Ja. Pasobra di mes ora ku mi a kaba middelbaar onderwijs, ami ku diferente di mi kolegasnan, leerlingnan ta kere studia dòkter. Anto nos a bai diferente kaminda. Dus mi tin personanan di mi generashon ku a bai Costa Rica, personanan di mi generashon ku a bai Hulanda. Anto segun mi ta tres aña pasá mas o menos nos a hasta bin huntu, anto nos ta konta otro di nos eksperensianan, no? Dus pa ku Hulanda tin bia e praktische gedeelte, nan ta tarda un tiki mas tantu pa nan por hañ'ele. Por ehèmpel, nos na Mexico, fe di nos derde jaar, nos ta den stage kaba, Anto e ta hospitalnan di enseñansa, hè. Dus nan ta permití bo hasi kosnan práktis. Dus por ehèmpel for di mi derde aña mi por a yuda durante e delivery di un baby, ya. Dus kaminda ku mi mes persona ta atendé e parto, te ku mi ta duna e baby na e mama, ya, despues dun'é na e pediatrí. Dus heel vroeg bo ta cuminsa activamente, hè? Ja. Anto voor di derde jaar, vierde, vijfde tambe, bo ta keda praktisch bezig den Maar echt hospital. job on the training. Yes, Sí, sí, no, yes. hopi great, pero mi ta imagina mi cu e ta hopi dushi, as di e forma ey, no? En principe sí. Sí. Paso mi gusta studia, pero mi tin un admiti e parti practico ta mi, ta mi cuki, ta esey, ta esey loke mi ta disfruta mas tanto. Ok. Sí, sí, sí. Anto Echt danki na Dios mi por a logra hasi hopi kos for di añanan hopi trempan den mi karera. Anto esei a permití mi keda hopi enkantá ku e profeshon tambe, Hopi hè. great. I mi ta suponé amor tambe. Sigur Sí, ku sí, sí. sigur ku sí. Awor, sigur nos a kom, djis nos a sigui riba e parti ei di di médiko, no? Sigur nos a komprendé ku dòkter tabata piloto tambe na un kompania di aviashon hopi konosí. Konta nos un poko dje si. Ta asina? No, esei eigenlijk ta mi ruman. Oh. Sí, esei eigenlijk ta mi ruman. Pasobra esei eigenlijk ta un soño ku mi ruman tabata tin. Oké. E tabata tin un soño di bira piloto i tambe danki Dios a permiti el logra esaki. Te ku di di awe ainda ta laborando komo piloto. Dus e tambe ta un testimonio bibu i direkto, danki Dios lo wòrdu menshoná. Pues e tambe un testimonio di mira kon nos por tin un soño, anto Señor a permití nos logr'el, eh. Dus sigur ku sí. Bunita, bunita, bunita. Anto, Dòkter Heise ta un kreyente, no? Komo kreyente ehersendo e labor di dòkter, kiko ta dòkter su eksperensia personal anto tambe pa ku e pashèntnan? Hopi bon pregunta. Mi tin ku hasi esei un tiki mas uitgebreid, e pregunta. Sí. Pasobra unu, dor ku mi a studia na un universidat adventista, esei a trese hopi benefisio. Ya, pasobra e ta un skol dentro di mi prinsipionan, dentro di mi reglanan religion tambe. Dus hopi kos mi no mester a struggle kuné. Por ehèmpel, eksamen riba sabat, kosnan asina ei. Ja, ja. Plus e skol mes tabata proveé aparte di bo lèsnan di medisina, bo tabata haña lèsnan di Beibel, lèsnan di profesia. Dus nan tabata yuda mantené nos orientashon di nos spiritualidat. I tambe di nos servisio, pasobra nos tabatin letterlijk un materia ku ta yama servisio komunitario. Dus kaminda ku nos ta sali bai yuda e hendenan ku tin ménos rekurso. Dus e e programa mes ta yuda bo prepará bo den e área di sirbishi anto den e área di ta trabou di Dios, ta mishon di Dios e ta. Mi tin ku atmití, segun ku mi promé añanan laboral a kuminsá, Pasobra di mes bo ta kore stage den hospital, anto ehinana bo tin wardanan ku bo tin ku hasi. Dus tin bia djabièrnè anochi, djasabra. Anto esei ta kambia bo schedule un tiki, hè. Dus ounke ku ta sabat, pero bo ta riba trabou. Di mes no tin nada kontra di esei, pero pa mi mes el a bira un tiki difísil na momento dado, pasobra bo ta bo ta laborando, pero Bon ta sinti kisas el dulsura di sabat manera normalmente. Anto mi por a mira kon esei tabata afektá mi den mi trabou, kisas den mi manera asta di por atendé pashènt. Anto ku mi kompar'é por ehèmpel ku ku aworki, ku danki Dios mi mi por ta un instrumènt, bo ta mira e diferensia. Paso e e echo ku bo t'ei pa bo yuda e personanan ta bin ku kibra di salú, nan ta bin ku ku sierto kehonan, E ta un oportunidat tremendo kaminda ku ku bo por mustra nan ken ta e berdadero dòkter ku ta Dios. Ya, e ta un tremendo oportunidat pa bo mustra nan ku ey, eigenlijk ami ta simplemente un instrument, anto ku Dios su poder nos por logra. Anto mi tin un kos ku semper mi ta bisa den mi spreekuur na praktijk, Semper mi ta bisa bendishon, ya. Dus vooral ora ku nos a kaba di konsultá keseinan, mi ta bisa nan, ya, pasa un felis dia, bon siman, bendishon. Amen. Anto, di mes tin bia bo por ègt papia uitgebreid hasi un predikashon ku persona, pero e úniko palabra ei pa hasi hopi diferensia. Amen. Pasobra ta tin simannan despues ku m'a haña un pashènt ku a bini bèk, Anto ora ku nos a kaba e konsulta, e a bisa ami bendishon. Dus, Amen. pa nos mira kon un palabra chikitu a keda den su mente, anto te ku el a a mand'é bèk, hè, di e forma ei bisa. Dus, kijk, den kualker momento, den e situashonnan mas chikitu òf mas grandi, nos por ser E instrumentnan i nos por testifiká pa Señor. Anto vooral den e profeshon ku mi ta aki, mi ta mir'é komo un gran oportunidat, anto tur honor i gloria na Dios. Sí. Amen, Ta amen. hopi pashèntnan ta pa dia òf pa siman, no? Sí, esei sí. Anto tin hopi persona tambe ku tin e anhelo di por tin e e konekshon ei ku Dios, hè. Amen. Anto tin hopi hende ku ta kreyente kaba, Sí. dus e ta e kombersashon tin mas fásil. Dus tin bia nos ta bisa sierto kos ta manera si konfia den Señor, konfia den Dios. Nos zusternan tambe ta bisa nan e mesun kos. Dus e ta yuda nan dirigí nan atenshon na e dòkter di tur dòkternan, Dios di tur diosnan ku ta nos Señor Tata. Sí, sí, pasobra awor e offline tambe nos ta papia, anto dòkter tambe konfirmá ku hopi hende ta malu dor di e parti spiritual ei. Claro. Konta nos un parti dje esei. Sí. Kiko un hende asina por hasta sufri? Ta besei ta importante loke ku mi a siña despues ku mi a kaba skol, pasobra ora ku bo ta trata ku un pashènt, No ta solamente e behandeling físiko, dus e tratamentu físiko. Bo tin ku duna un persona un tratamentu holístiko, kesei nos ke men tur ámbito ku tin di haber ku salú. Dus esei ta físikamente, emoshonalmente, spiritualmente, soshalmente, ya. Dus bo tin ku kue tur e áreanan ei. Anda un persona ku, por ehèmpel, emoshonalmente o spiritualmente ta un tiki mas afektá òf un tiki mas down, e ta afektá bo físiko mes ora. Paso nos tin estudionan komprobá ku bo estado di ánimo, dus e manera ku bo ta sinti bo ta afektá bo físiko, e ta afektá bo kurason, e ta afektá bo preshon, e ta afektá bo metabolisme, dus e manera ku bo ta digerí kuminda. Dus tur sistema di bo kurpa ta wòrdu afektá di e manera ku emoshonalmente bo ta, mentalmente i inkluso spiritualmente. Dus ta p'esei den nos dia a dia nos ta prueba di ofresé kada uno di e aspektonan aki. Di mes e mayor, e gran parti di nos trabou ta focus riba e parti fisico, pero nos ta prueba toch di scucha e persona. Kico ta e cos cu e ta sintiendo? Kico ta e cos cu ta pasando den dje? Ki ki emocionnan ta e presentando awor aki? Con ta su. Perdon, pasobra hopi bia nos no ta tende esei awendia, he. Anto hopi hende bia nan ta bisa e nan ta bai sinti nan, ya dokter tin e recept cla caba. Claro. Anto esei mi ta kere ta un parti esencial di e trabou, di skucha e persona. Bo sa tin bia tin persona ku ta bin simplemente pa nan por wòrdu skuchá tambe, eh. Dus e kos físiko no ta algu grave, pero simplemente di paden nan ser mes ta nan ta deseá pa nan por wòrdu skuchá, pa nan por uit nan mes. Dus ta esei ta hopi importante Kisas den e nos ta trabou. un preokupashon, no? Korekto, un preokupashon, algu ku e ke saka afó. Sí. Anto e ta bin konsulta pa e por splika dòkter, eh. Ya. Anto ta p'esei lamentablemente ora ku nos no presta atenshon adekuado na nos pashènt, nos ta pèrdè hopi faktornan importante pa ku su sanamentu. Sí, anto por ser den e e aspekto ei e sanashon por bai mas rápido tambe. Korekto, korekto. Ya, Pasobra ya, ya. ora ku bo yuda proveé tur e aspektonan, e persona por Sí. sana, kura hopi mas lihe tambe. Sí, sí, sí. Anto esaki asta nos por mira den estudionan komprobá Kon por ehèmpel nos tin personanan ku a wòrdu diagnostiká ku kanser, anto bo tin dos grupo. Bo tin e grupo ku ta tin un kuadro di depreshon, tristesa, pasobra e ta komprendibel, e ta un diagnóstiko hopi fuerte pa bo por risibí. Anto bo ta tin komparashon ku e grupo ku a mir'el komo un desafio. Dus nan a kue e situashon malu a hasi algu positivo. Dus nan a a keda un tiki mas alegre, nan a sigui lucha, nan a keda motivá. Anto e diferensia ta e grupo ku ta tin e positivismo ei, gran porsentahe por a rekuperá kasi kompletamente for di nan kanser, komparashon ku e personanan ku ta tin mas kuadro di depreshon, nan prognóstiko tabata mas malu. Ya, dus einan nos por mira ku e e bo mentalidat, bo emoshon, kon bo ta den e aspekto spiritual, e por benefisiá bo rikamente den bo diagnóstiko, den bo tratamentu, e ta mehorá bo bida kompletamente. Sí, so nos kurpa ta konsistí di tur eseinan, no? Klaro, klaro. Sí, sí. Un persona ku a haña, nos bisa, un notisia asina di kanser, Ya meneer dokter ta menciona cu e ta un diagnostico pisa p'e persona. Claro. Anto e ta depresief. Ki dokter ta haci? Dokter ta bay riba e parti na e parti spiritual, emocional, busca un modo di gui'e den e direccion ey? Ok, bon pregunta. Bo tin ku semper atendé e situashon ei ku un tiki mas delikatesa, ya. Dus, you have to be a little careful. E parti prinsipal ta make sure ku nan tin unu e spesialistanan enkargá i e behandeling enkargá, ya. Dus, mientras tanto ku nan ta atendé adekuadamente, esei ta e punto prinsipal. Dus, semper nos ta make sure ku nan tin nan afspraaknan ku nan spesialistanan, ku nan a kumsa nan behandeling, ku tur eseinan. Despues ku esei a wòrdu sosodé, Di mes serio bo ta bo ta sinta bo ta papia ku e persona tambe. Ami Maria bia mi ta puntra nan kon nan ta sinti nan mes, kon ta bayendo ku nan, ya. Ya. Anto hasi sierto preguntanan pa mi por mira kon nan por mes por uit nan mes, eh, kon nan mes por habri i papia ku mi wak kiko nan ta sinti. Anto tin bia asta gewoon e konsulta dura un tiki mas largu pero e ta nesesario pasobra asina bo ta mira den ki estado e persona ta den. Anto kaminda ku ta nesesario mi ta puntra nan, por ehèmpel, si nan ta deseá di tin un tiki ayuda èkstra. Ku por ta un psicoloog of algo asina, ku eigenlijk ta hopi importante den e tipo di diagnóstikonan aki. Pa un tiki mas leu, hè? Juistu, ya. Anto, di mes, nunka mi no ta imponé e parti di Dios of religion riba nan. Di mes, segun ku nan mes ta papia, bo ta pick up sierto kosnan, anto esei no bo ta hak in riba dje, ya. Dus tin sierto personanan ku bo ta mira ku nan ta kreyente, bo ta mira ku nan ta kere den Dios, anto einan bo ta usa e oportunidat pa bo por reforsá esei, no? Dus, pa bo bisa nan, sigui konfia den Señor, keda ke fe, sigui resa, kosnan asina. Anto asta mi por admití ku tin sierto momentunan ku den praktijk ku mi a yega di resa ku diferente pashèntnan. Dus, ta segun ku bo ta kombersá ku nan, anto mester e persona mes ta splika bo, anto ora ei bo ta ga verder in di loke ku nan mes a bisa bo. E ta a base di fe, no? Klaro, sigur ku si, sigur ku si. Si, si, si. Komo eksperto, kon dòkter ta mira nos hendenan na Kòrsou en general al respekto nan salú? Nan ta kuida bon òf so? Òf por mihor? Honestamente tabata un tiki un konflikto pa mi ora ku mi a bin bek Kòrsou. Pasobra un kos masha simpel, preshon por ehèmpel. Aki nanan di mes varios di mi koleganan tambe ora nan mira un preshon, mi ta duna un number, 140, 90 por ehèmpel, nan ta bisa, ah, e preshon ta oké. Pasobra mi ta komprondé, ya, mi no ta bisando ke esei ta robes, mi ta komprondé, pasobra ora ku bo wak e algemeen, e pueblo general, esei ta e e promedio ku ku nos tin. Pero eigenlijk for di kuminsamentu, toevallig mi ta papia ku un kardioloog un siman pasá tokante esaki, fe ora ku bo e subi riba 130 ya kaba ta hipertensi kaba, anto esei ta hipertensi unu. Anto inklusivo ora ku bo ta riba 140, Téknikamente segun e guianan ta hipertensi dos. Dus ora ei bo tin preshon haltu severamente, Awor ya. no ta importá hende muhé o hende hòmber, edat ku kiko? No ta importá. Oké, ta bon pa nos sa esei. Pasobra hopi bia e e konsepto general ta segun ku edat ta subi e preshon tambe tin ku subi. Téknikamente tin posibilidatnan ku nos Adecuado lifestyle, dus dieta, ehercicio, cosnan asina ey cu nos por mantene nos presion bon boy control. Awe ainda mi tin pacientenan di 85, 86 aña cu tin presion 117, 70, cu ta un presion bunita, un presion perfecto. Semper mi bisa nan ta presion y mucha nan tin, ya. Eseynan ta evidencianan cu tecnicamente segun cu nos ta Tuma decisionnan adecuadamente pa cu nos levensstijl, bo por mantene lo hopi bon boy control, ya. Dus, pa mi contesta e pregunta, aki na nos isla, m'a ripara cu ban di salud nos ta un tiki hopi deficiente, ya. Pa mi por bis'e un tiki bunita asina. Mesora mi por geef door un studio ku nos a hasi di pashèntnan ku a haña komplikashonnan manera ataka serebral, ataka di kurason, kosnan asina. Nos a onderzoek mas o ménos kuantu di nan ta tin preshon haltu òf suku òf algu asina. Mas di 50% tabatin preshon haltu i 46, 47% ta tin suku, anto ainda bo tin esnan ku tin e kombinashon òf esnan ku tin kolesteròl. Plus bo tin persona ku tin tur tres, ya. Nos tin personanan yòn di 22 aña, 23 aña ku preshon haltu, ku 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 enfermedat di suku, diabetes 2, hè, no ta esun number uno ku bo ta haña for di mucha. Dus nos ta mirando un shift, anto no ta solamente na Kòrsou, eigenlijk ta globalmente un shift enorme di e tipo di enfermedatnan aki. Anto e tin ta mak ku puramente ku nos levensstijl. Anto vooral aki na Kòrsou nos kultura, loke ku nos ta kome, e falta di ehersisio, tur eseinan. Dus tin hopi maneranan ku nos por mehorá. Anto e parti tambe hopi importante ta e edukashon. Nos mester por eduká nos pueblo pa ku salú. Dus mustra nan sierto aspektonan importante pa nan sa. Antes ei en prinsipio mi ta konsiderá un di e labornan mas importante komo dòkter, pasobra ora bo papia ku bo pashènt, bo tin ku mustra nan sierto puntonan importante di salú tambe. Kosnan ku nan no sa i ta okey pasobra nan no a studi'el. Anto esei ta den nos man pa nos por komparti'el. Den nos man, nos. Nos ke siña e pueblo ta ken e ora tin ku hasi si. Mi ta kome di e dòkter, pero e pashènt ta tur dia seka dòkter. Si, skol, ya, ya foyetonan, ki dòkter ta pensa? Kijk, en prinsipe e mester ta un responsabilidat ku nos tin ku tuma. komo pais, ya. Pasobra tambe dos siman pasá mi tabata den un charla di estilo di bida, anto eri nan tabata nan hasi un un proyekto pa nan wak konta ku e e levensstijl di di pueblo, di personanan na Kòrsou. Diferente personanan a kontestá preguntanan hopi importante. Dus, por ehèmpel, dikon bo no ta komiendo salú òf kiko ta e problema mayormente. Nan a menshoná ku ta un tiki mas karu pa bo kome salú, pasobra bo wak e preis di fruta, berdura, kosnan asina ei. Dus e kos ménos saludabel ta mas affordable tambe, hè. Sí, pero tòg nan ta kome hopi riba kaya. Por ehempel, sí. Sí. Pues e cosa tambe, cierto trabounan cu cu nan ta ehercé, ta mas fácil pa mi por bira man cumpra un cos riba caya en bes cu mi a bay cu mi cuminda prepará caba. Ya, aunke ta esey semper ta loke mi ta sugerí na mi pashentnan ora cu nos ke haci cierto cambionan. Ya, dus, en principio ora cu nos wak generalmente, ya, nos wak cada persona, Si komo pais nos por logra duna sierto puntonan di edukashon, nos por sigui duna mas programa di salú, sigui splika mas tantu, mi ta kere e ta yuda konsientisá nos kada uno personalmente ku nos ta bai traha riba nos salú. Pasobra loke ku semper mi di bisa, bo salú ta den bo man. I kasi mi por atmití 80, 85, kasi 90% di enfermedadnan ku nos tin awor aki por wòrdu tratá, prevení òf asta revertí teniendo un estilo di bida adekuado. Ya, e ta serio. E ta e ta un situashon bastante serio ku nos tin ku sigui lucha pa nos atendel. Anto esei eigenlijk ta un di mi mayor deseonan pa ku nos isla. Korekto. I nos tur lo benefisiá e isla, ya, riba hopi tereno, no? Sigur ku sí, sigur ku sí. Meneer Dokter tin un oportunidat awor aki ku bo por duna un tiki di edukashon básiko na e oyente. Klaro. Kiko e por hasi diariamente ya pa e por tin un bon salú. Ansa papia tokante di de grote vijf of algo asina. Sí, sí. Sí, sí, sí. I tambe pensando for e hende lanta fe soño e kon e tin ku pasa e dia. Laga nos pone asina en general. Ami semper mi ta break it down na tres pilar di salú. Práktikamente semper ora ku mi tin papia di salú, mi ta menshoná e mesun kos. Anto na tur mi pashèntnan mi ta bisa nan e mesun kos. Tres pilar di salú. Di mes kiko ta un pilar? E pilar ta bo fundeshi, ya. Dus si bo fundeshi ta sólido, bo struktura no ta kai. Dus un di e promé pilarnan ta ehersisio, ya. Ehersisio ta fundamental pa nos salú. Hopi bia nos ta pensa ku ya di mi ta mucha, mi ta hasi deporte, keseinan, awor ke mi ta hasi mas, no ta importante. Al kontrario. Ta bon pa nos despensa dòkter, ta bon pa oyente, ta bon pa bo kohe un pèn, ya, not'é, not'é asuntunan, ya, e por yuda bo pa bo tin un bon salú. Sigur ku si. Ya, pasobra kijk, e Segun ku nos ta bira mas mas grandi, segun ku edat ta subi mas tantu, mas importante e ehersisio ta bira. Sí, no? Pasobra bo múskulonan, bo spiernan, bo gewrichtennan, bo jointsnan, nan ta, pa mi bisa e un tiki mas fásil, nan ta bira friu hopi mas lihe. Dus nos a pasa dos, tres dia sin move, nan a kuminsá bira friu, un tiki mas stijf, anto spiernan asta den dianan despues nan ta kuminsá Brokkel af, hè, nan ta kumsa kibra. Ya, nan ta yama el atrofie. Dus, e ta sumamente importante pa nos keda aktivo. Anto, esei no ta nifiká ku nos tin hasi un ora di gym fuerte tur dia. No. E por ta algu simpel, 30 minüt pa dia, kanamentu. Ya? Si sea nos ta biba, por ehempel, serka di SDK of serka di koredor of nos no ta bibando serka di un lugar ni gewoon den bo bario mes, bo por kana un ratu, esei mes ta mas ku sufisiente. Un kanamentu, djis pa mi duna un ehempel, bo a kana 30 minüt, e ta utilisá tur e spiernan den bo kurpa. Esnan di bo pianan, esnan di bo lomba ku ta mantené bo postura, ora bo kana bo brasanan tambe ta beweeg. Dus tur e spiernan ei ku ta aktivo, nan mester di energia. Un persona ku tin diabetis, por ehèmpel, ku tin suku haltu, kiko e kurpa ta hasi? E ta bai kuminsá kue tur e suku ei, pasobra e spier ei mester dje pa e por kuminsá move. Un persona ku tin preshon haltu, E kanamentu, kiko e ta hasi? E ta pone e kurason bati mas mihó, tin ke mas lihe, ta mehorá bo sirkulashon, e ta baha e preshon pa bo. Dus, den dos enfermedadnan sumamente grandi ku nos tin na Kòrsou awor aki, nos por mira kon simpel kanamentu ta mehorá esei. Estudio komprobá ta mustra nos ku ora bo kana 30 minüt, sinku bia pa siman, dus asta djaluna pa djabièrnè so, wikènt nos ta deskansá. Ku nos hasi esei, dus kompletá e 150 minüt pa siman, bo por subi bo ekspektativa di bida ku 2 aña. Dus ku un simpel hábito di kanamentu, ya. Dus e promé pilar semper ta e ehersisio. Nos mester sigui move, nos kurpa ta diseñá pa ta aktivo. E no ta fásil semper, pasobra tin mi mes tambe no ta semper bo tin e gana ni e motivashon, pero si nos ke kuida nos salú, esei ta sumamente importante. Un hende ta bisa, Ya, mi tin años sin kana, pero mi ta tende e konseho di dòkter, ya. Kon dòkter ta laga nos bisa konseh'é pa kuminsá, ya? E ta bisa, No, mi por bai 30 minüt. Sí, bai bou òf. Klaro. No, semper mester tiki tiki, anto nan bo forsa òf nan bo midí. Sí, bo ta sintié, no? Sí. Pasobra, por ehèmpel, si bo no ta wanta e 30 minüt, ku bo a kuminsá ku sinku minüt mes ta mas ku sufisiente. E kos ta un viktoria, e ta un adelanto. E sinku minüt a bira seis, shete, dies, 15, ya. Ku tempu, no? Ku Keda bou tempu, òp. tiki tiki bo ta oument'é. Yes. Tin personanan tambe ku lamentablemente tin dolor di rodia òf dolor di lomba, dus nan no por hasi tur tipo di ehersisio. No ta problema, nos ta modifik'el segun bo nesesidat. Si e rodia ta molestiá nos, por ehèmpel, den awa kanamentu tambe ta hopi bon. Bo tin ménos peso di gravedat, dus den awa bo rodia por move libremente, kousando ménos dolor, ya. Si ta di lomba mes, por ehèmpel, nos ta sufri ku bo no kana hopi tempu, pero bo ta kuminsá ke tiki tiki. Bo por asta sintá ku baiskel. E movementu di baiskel tambe ta mehorá bo sirkulashon, ta mehorá e batimentu di kurason, dus tur eseinan. Dus, mi ta teniendo den kuenta si tur persona ku tin nan diferente kebrada di salú, pero e punto prinsipal ta si ke kada persona tin sikiera algu ku nos por hasi diferente. Tin hende bisa, Asta riba kama bo por move bo kurpa, no? Bo por move, si. Hopi ehersisio riba stul tambe sintá ora di. Pasobra despues ku un operashon, por ehèmpel, tur shirurg por bisa bo e mesun kos, mas rie bo move, mas mihó. Mas mihó bo pronóstika i bo rekuperashon ta tambe. Tin personanan ku asta den e promé 24 ora despues di operashon, un operashon grandi, nan ta pone nan kana kaba. Pasobra ta estudionan komprobá ku nan mira kon esei por yuda mehorá nan salud, mehorá nan rekuperashon. Dus e ehersisio ta fundamental, no importá bo situashon. Ya, ya, interesante, si. Si, si. E di dos pilar di salud, antes ei nos a cuminsa papia di dje caba, ta nos alimentacion. Ya? E parti di alimentacion loke cu mi ke menciona ta hopi clave. Uno, nos tin un sistema di proteccion. Ya? Nos tin un immuunsysteem, asina e yama. E sistema ei ta proteha bo, por ehempel, nos ta halando rosea, bacteria ta dentro den curpa, ta e sistema ei ta wegwerk e bacteria, nos no ta bira malo. Si no nos ta kanda ku grip 24 shete. Sí, Ya? e metabolismo. E e immuunsysteem Ah, dus e celnan ku ta immuunsysteem, proteha e bo. defensa. Juistu. Dus bo defensa. 70% di bo sistema de defensa ta sinta den bo tripa. Dus esei ta nifiká ku loke ku bo ta kome bo ta influenshá direktamente bo sistema di protekshon. Dus esei ta fásil pa nos por konsiderá tambe ku 90% di enfermedadnan por wòrdu tratá ku un alimentashon adekuado. Diferente kos, e por ta diabetes, e por ta preshon, e por ta asta kanser, por tin sierto alimentonan ku ta kanserígeno pa nos. Tin sierto alimentonan ku ta redusí progreshon di esei, ya. Dus, dus fruta, berduranan ku ta antioksidant, ku ta antiinflamatorio, kosnan ku e kurpa tin mester di dje. Dus e alimentashon ta eigenlijk loke ku a kambia den e último dékadanan ku a pone ku globalmente awor aki mirando hopi persona tin kebrá di salú. Anto einan ta un di e puntonan prinsipal ku nos tin focus riba dje. E ora e bebemento di awa tambe ta inkluí? E bebemento di awa tambe ta inkluí. Por esei tambe lamentablemente nos pueblo ta falta. Un di e preguntanan ku semper mi ta puntra, kon ta ku e bebemento di awa? Esei mi ta puntra e pashèntnan. Mayoria nan ta bisa, eh, mi ta bebele si, of, of tin sierto persona ku no gusta awa mes. Anto einan mi ta probecha pa mi splika, kijk, 70% di bo serebro ta awa. Dus e, e, E órgano, un di e órganonan prinsipal pa nos por funshoná ta konsistí di awa. Ta p'esei ora ku nos no bebe awa bo ta haña uitdruiging, bo ta haña dolor di kabes. Ya. E nirnan tambe ta E sufri, nirnan no? tambe ta sufri. Nos Sí, ta total. haña niersteen mas frekuente, nos ta haña infekshon di orina mas frekuente. Dus hopi bia e solushon ta simplemente bebe adekuado awa. Anto pa kolmo, un luna pasá mas o ménos un komunikado a wòrdu mandá pa tur nos dòkternan pa geef door ku e temporadanan ku nos ta awor aki ta mas kalor. Awor ki numa nos a kuminsá yüli. Henter e luna di yüli, ougùstùs, e kalor ta oumentá mas tantu. E aña aki? E aña aki? E aña aki sigur, ya. Dus e bebimento di awa ta fundamental. Mínimo dos liter. Pa adultonan mínimo dos liter di awa nos tin ku bebe. Kor bon, depende sierto persona bo por asta bebe kuater liter di awa pa dia. Depende kon aktivo bo ta òf kuantu bo ta soda, kosnan asina ei, Esei ya. ta kuantu glas e ta mas o ménos? E ta un tiki mas tantu ku ocho glas si, ya. Hopi a e ocho glas ta e mínimo, pero ami semper ta rekomendá bai nuebe òf dies, ya. Anto E bo dos sa bo liter ta kubri. kuantu glas? Dos liter. E dos liter mas o menos ta ocho glas. Ocho glas. Si, si, suponiendo ku un glas di ta 250 mililiter. Ya. Ya, dus ta p'esei semper nos ta bisa ocho glas, pa ta un tiki mas fásil pa nos por midi. Si. Pero awendia nos tin e bòternan, e Stanleynan, nan kaba ta bin ku nan midi di un liter, dus bo sa ku ta dos Ta eseinan bo tin un fásil. bebe mínimo. Ya. Ya. Anto bo no por sustituí e awa. Hopi persona ta bisa, no, pero mi ta bebe te of of mi ta bibi mi shakenan. Eseinan ta ok, ya, bo bo tin bo shake berdenan, bo fruta, bo berduranan, mi no ta kontra dje. Pero bo mester di bo awa si. Dus bo mester di bo awa standaard, anto apart bo por usa kualkun di otro Bo bebidanan sin bo por problema. konsiderá manera awa ta laba? Awa, Limpia, awa ta, purifica. awa ta yuda purifica. Ya, Ya? ok, ok. Pasobra bo ta duna bo nir un man tambe. Ora bo Sí. no bebe suficiente awa, bo orina ta mas concentra. Dus einanan bacteria por aumenta, einanan cristalnan cu ta forma piedra den nir tambe por Ya. aumenta mas tantu. Sí, Ya? sí, sí. Dus e awa tin mia ta sano remedi. E ta mantene e temperatura tambe? E ta mantene bo temperatura di curpa, ya, hasta e ta yuda bo cu bai menti af. Ya? Ya. Pasobra bo tripa mester di e awa E awa, no? pa e por yuda traha adekuadamente. Anto Ya. asina nos por bai af tambe mas mihó. Hopi bia sierto problema di konstipashon ta sinta na falta di awa. Sí. Ya. Tiene E, tambe. e awa ta lubriká, no? Korekto, Sí, sí, korekto. sí. Sí. Sí, sí, Tiene sí. sa bisa nos tambe, bijvoorbeeld nan ta nan ta por haña doló di kabes ora nan bebe tiki awa. Kon bin Korekto, eigenlijk? korekto. Kon bini? Pues esei ta. E awa ta apart for di e alimentashon. Sí, eigenlijk nos por pone den mesun un Range. un range, sí, boso ta di mes loke ku nos ta ingerí, Sí. ya, dus loke ku nos ta bebe, loke ku nos ta Ok. kome. Sí. Boso, por ehèmpel, Esei ta parti di un di e pilarnan? Esei ta e pilarnan, sí, esei ta e di dos pilar, E di dos ya, e pilar. dos pilar di salú, Ok. ya, nos por inkluí awa, boso e ta basta grandi, ya. Sí. Pasobra, pa kontestá, sí, dor ku nos serebro ta gran porsentahe di awa, ora ku nos ta defisiente di awa, Bo ta haña dolor di kabes. Ya. Ya, dus esei, esei ta e parti. Dus loke ku nos ta ingerí ta hopi importante. Por ehèmpel limonada, no? Mayoria di persona ta bebe limonada. E kos si ta haltu den suku pro-inflamatorio. Ora nos signifiká pro-inflamatorio ta mas fásil pa bo haña sierto dolornan na kurpa. Si bo tin dolor na rudia kaba, anto bo tin eskoho sea awa òf òf limonada, e eskoho mester ta awa. Pues esei den su manera ta yuda aliviá hasta e dolor di rudia. Los hopi a nos ta pensa, ai no, pero kiko un kos di bebe tin ta maka ku mi kurpa? E tin tur kos ta maka. Pasobra loke bo ta hinka den bo kurpa, ta esei ta loke ku bo ta bai kosechá al final de kuenta, eh. Ya. Pues esei ta sumamente importante. Importante. Sigur ku si. Ami semper mi ta bisa, mi ta tuma e e ilustrashon aki, no, mi ta bisa si bo kue, nan bisa un liter di awa, ya, bo bebe glu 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 glu, bo ta bisa dushi. Ja. Ora e mes un boter ei yene ku laga nos bisa gasolin. Bo bebe, bo sa ke e disi ta hasi diferensia. Claro, Ki bo sigur ta hinka ku den si. bo kurpa. Sigur. Si. Sigur, sigur. Si. Awor tin number tres tambe? Si, e di tres pilar di salú ku tambe ta wòrdu afektá hopi di nos manera di biba ta e drumimentu, Oh, ya. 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 Anto esei ta bin di link ku strès tambe, ya. Pasobra, ora ku entre e orario di dies or di anochi pa mas o menos tres or, kuater or di madrugá, òf entre diesun or pa tres or, dus den e range ei di oranan, ta ora ku bo kurpa ta hasi e mayor regenerashon. Korbon, nos kurpa ta perfektamente diseñá dor di nos Señor Dios, ya. Dus e tin su manera di rekuperá. Korbon, despues di un dia, sèlnan di kueru a muri, sèlnan di bo sanger a muri, pasobra nan ta rekuperá konstantemente. Kada tres luna bo tin sèl nobo ta regenerá. Tres luna so e sèlnan ta biba. Dus, por ehèmpel, e sanger ku bo tin awor aki no ta e sanger ku bo ta tin seis luna pasá. Ya? Ya. Dus nan ta konstantemente den kambio. Dus e anochi, ora ku bo drumi, ta ora ku bo kurpa ta rekuperá. Pero ki dòkter a bisa awor tokante tres or ku kuater or? Dus entre e, entre, entre dies or, ya, mi ta pone un tiki mas uitgebreid, Dies or. Dies or pa kuater or, Sí. Primordialmente diesun or pa tres or, entre e oranan ei, bo kurpa ta hasi e mayor kantidat di regenerashon. Dus tur loke ku bo a gasta, kibra durante dia, e anochi bo ta rekuper'el pa siguiente dia bo por start sali Pero bo, atrobe. bo mester ta na soño òf bo, bo por ta dis relahá riba kama? Bo mester na soño sí. Bo mester na soño, ya. Ya. Pasobra bo mente tambe mester di deskanso. Sí. Kor bon, ora ku nos bai 48 ora, 72 ora sin drumi, bo por hasta kuminsá haña sierto síntomanan mental. Halucin, halucine, bo ta cuminsa haluciná. Sí. Palabra, sí. No, so tin hende ta bisa, despensa dokter, tin hende ta bisa, nos ta ta lanta den tres ora di mardugá pa mi hasi orashon. Ya, en principio mi no tin algo en contra di esei, pasobra tin persona ku por ehempel ta lanta tres ora di mardugá, nan a cuminsa nan dia tres or caba, pero e ora ei bo tin ku durmi mas trempan sí. Ya, mayoria di personanan aki for di nuebe ora nan ta drumi kaba, of ocho ora nan drumi kaba. Sí, ta importante, no? Oranan. Sí, so tur dos ta importante, no? Claro, e oranan recomenda minimo ta seis ora, ya. Anto mi semper nos ta duna e promedio di ocho ora tambe, ta sinti seis pa ocho minimo. Dus e ora ei si te no por ta lanta tres ora di madruga, mi no tin algo en contra, bo curpa a regenera si, pero nos tin make sure pa nos drumi trempan si e ora ei. Pasobra mi por ta drumi djes or di madrugá anto tres or mi ta lanta. No. Awor kada bes ku bo bai drumi e kurpa ta regenerá e sèlnan? Sí. Bo drumi den dia tambe? E no ta mesun kos ku anochi. Anochi, sí. Ègt e anochi ta ta sumamente importante. Pasobra un otro kos tambe ku nos ta kòrda, nos kurpa tin un holoshi interno. Ya? Ya. Dus nos tin nos sleep cycle. Dus nos tin un cyclus, hormonanan ta presentá ora nos tin bai drumi, ora ku tin bai lanta tin Ya. otro hormonan ta lanta ku ta lanta nos fo'i soño. Dus bo kurpa tin su proseso ke ta bai dor di dje. Korekto. Ya? Dus ta Sí. esensialmente pa nos mantené nos mes na Sí. e e e e cyclus ei. I no brua e oloshi. Pasobra si nos brua e oloshi, bo por haña problemanan ku ansiedat, Problemanan ku depreshon, bo por haña problemanan ku bo metabolismo, dus e manera ku bo ta digerí kuminda, yen Bo kos aki insomnio ta. tambe no, slapeloosheid. Slapeloosheid, e I por tambe. hasta subi bo preshon, hopi kos. I Ya. tambe por ser bo memoria. En sierto modo si, pasobra Sí, e ta sí, afektá sí. bo funshon kognitif, anto esei tin te maha ku memoria, ku tur Sí, eseinan. sí, sí. Ya. Sí, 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 sí. Dokter, e ora, e ora, e ora, anto nos no kier Keda sin hasi e pregunta aki tambe. No ta deskonosí ku Dòkter Hazel ta prediká e Palabra di Dios tambe. Sí. Kiko dòkter ta mira? Anto bon! Sí. Awor, awor e pregunta ta bin. Kiko dòkter ta mira komo lo mas nesesario òf ku tin ya prioridat pa prediká den e tempu ku nos ta biba den dje awor aki? Bo ke bai último tempu òf? Kijk, primordialmente tur honor y gloria na Dios, ya, cada oportunidad cu mi tin di por trece palabra, e ta un bendicion tremendo. Pasobra loke cu mi gusta di e e e oportunidad ey, bo no ta predica pa hende. Bo ta, Dios ta predica na abo. Dus e ta un mensahe toca pa bo mes prome. Ya, anto e esey ta sumamente importante pasobra hopi bia net bo ta pasando den algo cuando Dios tin un mensahe pa bo. Ya, anto bo ta djis un instrument pa bo proclame na e personanan. Algo cu mi ta kere ta hopi importante den e ultimo dianan aki, profecia. Ya. Toevallig como iglesia nos a caba di termina un estudio basta extenso di e bukinan di Daniel cu Revelacion. Pasobra e berdad ta hopi tiki den mundo awor aki. Ya. Dus loke cu tin di haber cu e fin di mundo, benida di Cristo, shelu, fierno, kimen tin hopi temanan awor aki cu kisas no ta wordo combersa cu e berdad firmemente tené, ya. Anto den cierto modo mi ta haña ta hopi importante pa nos studi'ele, pa nos comparti'ele cu otro, pa nan por sa cu uno e bini di Cristo ta hopi cerca. Ya, ta p'esei nos ta haciendo tur e cos aki, ta p'esei mi ta eherce mi funcion, ta p'esei nos ta aki na radio por ehempel, pa nos duna informacion, pero nos mustra e personanan tambe cu hey, sin Dios nos no por ta aki nanan. Ya, dus ta ta sumamente importante pa nos por keda mustra nan riba esaki. Anto ku nos tin un ya un propósito den nos bida. Sigur ku si, sigur ku si. Mi mi ta tene hopi bia funda pa bini ku e kos atrobe. Anto importante pa bo puntra bo mes fo'i unda bo a bini i ku si tin bida despues di morto. Unda bo ta bai. Por ehempel, klaro. Si, si, bo tin puntra bo mes, bo a taba riba e mundu aki. Unda mi di unda mi a bin eigenlijk? Komo ser humano bo tin ku duna bo mes e konsientisashon ei òf e balor ei para ke tur ratu puntra bo mes di unda mi a bini. Bo di bo mama, despues di bo mama, di bo wela, sigui bai. Bo ta yega un kaminda. Na e promé hende. Korekto. Anto kiko ta bo propósito riba e mundu aki? Ki mi tin? Oké, morto. Morto ke men di fin, e fin. Awor, ki ta e sosodé despues morto? Bo tin ku puntra bo mes. Klaro. Ki ta e pasa? Eigenlijk ta tres fase, si mi por komprendé. Despues unda bo a bini, ki, pa kiko bo ta aki riba nan, anto kiko ta bo destino. Juist. Anto tur tres ta ora kontestá ku Dios, ya. Mi tin djis un testimonio chikito esaki, mi a yega di kore stage den un departamento di psikiatri, psikologi, des personanan ku ta tin sierto problemanan mental. Na Kòrsou mes? No, esaki tabata na Mexico. Ok. Tabatin un persona spesifiko, un guy yòn, e tabatin hopi ansiedat. Anto ansiedat tan severo ku eigenlijk e tabata hospitalisá pa sierto kantidat di tempu. Anto segun ku mi ta kombersá kuné mi ta purba di haña sa kiko ta e orígen di e ansiedat aki. Anto primordialmente loke el a menshoná mi ta. Ta dun'é hopi miedu i preokupashon, pasobra e no sa kiko ta sosodé despues ku nos muri. E no sa kiko ta sosodé si despues ku a muri ta te akinan nos ta keda. Dus, e nan, i si, anto e nan a usa esaki komo un motivashon, pasobra pa bo mira, ora ku nos tin e bèrdat, anto nos keda sin kompartiel, tin personanan ku mester di dje. Ya, dus ta p'esei ta alto importante pa nos no sinta riba dje. Ya, proklam'ele ku goso. Yes. Tin bia e no ta un predikashi, tin bia ta un kantika, tin bia ta un programa di radio, tin bia ta un palabra ku bo ta duna un persona. Sí. Esei ta mas ku sufisiente. Awor ke tin hopi ignoransia segun mi konsepto tokante di diferente kosnan, no? Por ehèmpel, e meneer dòkter a menshoná tokante shelu, Fièrnu, e segundo binida di Hesus, ya, Sí, e manera el a bisa awor, e bèrdat ta mesklá ku mentira, no? Sí, anto tin hopi hende ku a mester, osea, mas ku bo ta maginá, mester di e informashonnan ei. Klaro, sí, sí, sí. Sí. Sí, anto kada bes ta bin mas konfushon den e mundu, no? Sigur. Sí, i tambe riba kosnan ku nos ta haña riba telefon, ki dòkter ta bisa nos esei? Pues kijk, awendia hopi bia e persona kisas ta lesa un un kos of nan no a comprendele completamente, anto nan ta distorsionele un tiki, eh. Tin persona ku tin e bèrdat, pero parsialmente, no kompleto. Anto ora ku bo no tin e bèrdat kompleto, e ta afektá bo tòg. Pasobra mi were ei, bo no sa berdaderamente kiko ta sosodé despues ku nos muri. Bo no sa berdaderamente kiko ta bo propósito riba mundu, pasobra bo tin e bèrdat na mitar. Entonces ta suma importante, e palabra di Dios ta importante pa nos skrudiñ'é. Bo tin ku tende den e palabra, bo tin ku anda si tin ora tin maneranan ku kaminda nos ta keda pegá òf nos no a komprendé, otro personanan tambe ta ei pa kompartié. Pudi ser, manera mi a bisa awor, henter mundu ta skucha. Tin un persona ku awor aki ta skuchando ku ta bisa, Wèl, ami no sa ki ta pasa ku mi ora ku mi muri. Dòkter. Kijk, ami semper mi ta gusta puntra e persona promé kiko ta kiko ta pasando por su mente berdaderamente. Anto tiki tiki kuminsá menshon'é sierto puntonan importante. Ya, pasobra nos ta nos ta di fe di Adventista di shete dia, ya. No ta tur hende tin e mesun fe, ya. Entonces eri nos tin ku tuma nos tempu pa nos por splika berdaderamente kiko e fe ta trata di dje, anto kiko tin skibí den Skritura. Pasobra na final di kuenta ta ku e palabra di Dios nos ta kompartí, ya. Nos no ta kompartí. Religion of regla, pa mi por bisa el asina. Ta palabra di Dios bo ta comparti pa bo mira e berdad, ya. Of bo mes zienswijze, mi sa ke palabra ta na papiamento awor aki. Dus tur kos a base di e palabra, Claro, Bijbel. claro. Paso hopi peligroso ta pa ora ku nos kumsa kere ku nos mes ta mas ku sufisiente. Anto esaki tambe un kos ku tin gando bastante den ultimo temponan aki kaminda ku personanan ta pensa ku kisas mi mes ta Dios, mi mes ta na kòntròl di tur kos, mi mes ta na kòntròl di mi destino. Kaminda ku nos no por ni kontrolá nos siguiente rosea. Si no ta pa Dios, unda mi por ta? Lamentablemente, por ehèmpel, mi no tin kòntròl di mi dia di mañan, mi no tin ni kòntròl di mi atardi. Kos ta sosodé asina aki. Bida ta kambia asina aki. Nos por nos por mira esei tambe na e diskoteka na na Jet Set. Por ehèmpel. Baliando, gosando, den un sekonde pap, bo no ta ei mas. Sí. Of un teremoto o algo. E no ta den moman, sí, teremoto. E por ta un kos mas, por ehèmpel un aksidente di outo. Un atake di kurason. Laatste mes, por ehèmpel, un persona, un futbolista, el a gana dos kampionato tremendo ku su pais, ku su futbòl team, el a kasa, despues lamentablemente el a yega un aksidente di outo. Bida ta, bida ta. Un futbolista muri den siman aki, 29 aña, no? Aksidente di outo. Hopi yòn, si, si. Bon, lamentablemente. Si. Si. Mi sa ke ta kontestá masha kortiku asina i lokual mi kier a puntra ta. No, nos kier duna e ultimo palabra tambe. Si, si. Wak, dor ku e ta dòkter, ta traha ku ya den e field ei no, hendenan ku tin hopi depreshon i ansiedat, e tipo di hendenan aki por yega asina leu ku nan tin e pensamentu pa kaba ku nan bida. Sí. Dokter a yega haña gevalnan asina? Claro. Sí, Kijk, no? pensamentonan di suicidio no ta solamente na e personanan cu tin algun enfermedad mental, hè. E por ta personanan cu ta canando dia dia gewoon. E por ta personanan cu nos ta sinta den iglesia cune. E ta Wow. personanan den nos mes famia, por ehempel, ya. E no ta algo, e no ta algo cu ta djis den personanan gravemente esaki ta sucede. E ta un cos hopi in n'e momentonan Ke aki. conseho ta e ora ei? Primordialmente, nos tin ku atendé nos emoshonnan. Ya, atendé e kos ku ta pone nos sinti nos mes asina semper tin un orígen. Si nos ta tristu, depresivo òf ku ansiedat, tin un motibu ku nos tin esei. Si riba nos mes ta difísil, tin ayudo, ayudo sikológiko. Anto teniendo Dios den bo bida tambe e ta yuda. Amen. Tin bia mi tin ku atmití ku no ta solamente lesando e palabra, tin bia bo mester di un ayudo èkstra. Por ehèmpel, un persona ku ta spesialisá den psikologi pa e yuda bo komprondé bo emoshonnan, anto esei huntu ku Señor bo ta logra yega na bo solushon. Pasobra tin bia Dios ta manda e persona ei pa yuda bo. Esei ta hopi Bunito, importante. bunito, sí. Pa sabi ku Kristu Hesus ta e solushon. Sigur ku sí. Amèn. Sigur, sigur. Dòkter, Nos kere duna bo un oportunidad pa bo por trece bisa locual bo ta desea. Primordialmente mi ta sumamente agradecido di por tabata aki nanan. Semper ta contento pa mi por comparti un palabra di salud, palabra di Dios. Nos tin un cora cu uno, Dios ta sumamente importante. Mi ta un testimonio bibu, mi no ta aki nanan si no ta pa Dios, ya. Mi ta, mi no tabatin nada. Ora bo bisa Dios, bo kiba di Jesucristo. Dios, Jesucristo, Dios Tata, Dios Spiritu Santu, ya e Trinidad completo. Pasobra hopi hende tin diferente diosnan, no? Tin Buda, bla bla bla. Claro. Sí. No, no, no. Sí. Creador di Sí, cielo sí, y sí, tera. Creador di cielo y tera, ya. Dus, mi no ta akinan si no ta pa E, ya. El a guia mi te cu mi tabata akinan, te cu mi por guia y mi por instrui mi pueblo y mi pashentnan. Bo salud ta den bo man, esey di dos cos, proteha bo salud. Bo mester por tuma control di dje, ya. E tres pilanan di salud cu nos a menciona, tene duro na dje, yes. Anto si en cualkier momento ke algun apoyo of algun ayuda, mi praktijk semper ta habri pa cualkier persona cu ta scuchando of mirando nos. Mi praktijk ta keda na Botica Mahuma, Rooseveltweg 280. Por yama 868 36 91. 868 36 91 Por hasta manda un WhatsApp na 5 25 44 24 Ya yega serka nos anytime Anto pa colmo nos ta papiando di predikashi mayan na na Iglesia Adventista di Stenen Koraal mi tin un mensahe ku mi ta bai komparti dus si esei tambe ta e deseo bon bini. Yes, esei ta keda na Cabo Verdeweg, Iglesia Adventista di Cura Piedra. Si. Mi ta kere mester hopi espacio, mane mi ta mira ki hopi hende ta bai basha bin. Nos tin espacio suficiente, semper tin espacio den casa di Dios. Amen, amen, amen. Si, tremendo. Si, nos kere yama danki na nos invitado awe meinta, Dòkter Yamiro. Si. Dòkter Yamiro Hazel, si, ku awe meinta tabata un bendishon pa nos. Sigur ku si. Si, elokuentemente el a duna nos hopi informashon balioso, ya, nos ta yam'é edukativo, no? Claro. Prinsipalmente riba e kosnan di mas prinsipal den nos bida, ya, ku ta e parti spiritual, ke esei papia ku nos tokante di Dios. Claro. Tambe tokante di bo kurpa, kon pa bo mantené un bon salud, kon importante e ta. E dos faktornan, elementonan di mas importante den e bida aki. Tempel di Spiritu Santu, nos kurpa. E tempel di Spiritu Santu, nos kurpa, pa nos kuid'el i pa nos por ta felis tambe den e bida aki. Manera Dios a bisa, sea semper kontentu, ke desir, no laga depreshon tuma over di bo bida, pero trata di sea semper kontentu. Hasi orashon konstantemente. Sí, sea semper kontentu, hasi orashon konstantemente. Sea semper kontentu. Sí, sea balente. Pasobra bo tin Dios huntu ku bo pa yuda bo. Ya, si Dios a bisa bo, sea semper kontentu, hasiel. Pasobra manera dòkter Hazel a bisa tambe, esei tambe ta yuda pa bo rekuperá, pa bo tin un bon salú. Ya, sí, i nos kier gradisí dòkter Hazel. Dòkter Hazel, masha masha danki. Ya. Elocuentemente awe meinta nos tin cu boli invita bo ya pa un proximo bia tin cu boli bia Gerda. Sí. Cos cu bo a pone ta secreto? Riba papel awor ei? Ah no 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 mi mi edad no no mi tin 29 aña. So? Dios duna bida y salud mañana mi ta haci 30 aña. Mañana ta haci 30. Awel pabien pabien pabien. Pabien fe. Mi di la e punto di ki voorzichtig. Sí, no no no. Sí, wak, mi sa ku ta hoben, pero mi di wow. 29 aña, Sí, bunita, bunita. skuchando tur e trayektoria ku tur e sena, no, mi no a pensa así. Pero nos ta bisa ku Dios bendishoná bo, Dòkter Hazel. Dios kuida bo, Dios warda bo, Dios usa bo poderosamente, Dios dota bo ku dòbel porshon di Spiritu Santu i su Spiritu Santu i su bista keda resplandesé riba bo, keda usa bo poderosamente manera ta usa bo aki i bai kresiendo mas i mas poderoso ainda pa salba hopi alma i trese hopi felisidat den e pueblo di Kòrsou. Sigur ku Nos si. ta pidi den nòmber di Kristu Amen. Hesus. Abo ke ta pone mi edat ora Kristu Hesus ta na mundu, si, sanando hende, ke sena, hopi ta, asina e ta ora aki. Amen, Gloria amen, na Dios, amen, masha amen. bunita. Si. Gloria a Dios. Hopi bunita. Tremendo. Si, kòrda bishita dòkter na su ofisina na Rooseveltweg. Yes, Ya. 280. 280, Si. bo mester mira, bo ta haña atenshon, bo ta haña bon kuido, ya, bo ta haña amor, ya, bo ta haña yudansa sigur, e ta interesá pa yuda bo. Sigur ku Ya, si. e number di telefòn ta ocho seis ocho, 36 91 i e WhatsApp ta sinku 25 44 24. Yes. Masha masha danki oyente pa bo sintonia awe meinta. Nos ta desea ku bo a disfruta di e tremendo programa i sobre todo bo a haña informashonnan sumamente balioso. I mesora nos ta kontinua ku e programa di mas gusta den e mundu di medisina natural. Sí, misionero bionaturista, sí, awe meinta, ya. Gradiciendo un bia mas Dòkter Jamiro, sí, Jamiro Hazel, pa duna nos informacion asina balioso awe meinta. Danki, Dòkter. Dios bendiciona bo. Sí, Dòkter ta bai pura awor aki. Okay. I. Awe meinta, kerido oyente, nos tin di Bionaturista, tin informashonnan sumamente balioso pa bo riba e gran dia djawe. Si, si kerido rumannan. Bionaturista. I awe mainta, kerido oyente, mi tin ku bisa bo ku nos tin bon informashon pa bo, sumamente balioso. Sí, nos ta kontentu pasobra Dios ya a duna nos ya e Produktonan di mas importante pa salud di e pueblo aki. Manera bo sa ya bionaturista ta traha huntu ku ku Dios no, ku Jesucristo. Dios a skohe nos pa hasi e trabou aki. Dispensa. Pa sanashon di e pueblo di Kòrsou ku ta pasando ya meskos ku rònt mundu den un krisis di salú ya hopi hende malu, preshon, kolesteròl, suku, kanser etsetera. Kerido rumannan, anto den un tempu manera esaki manera nos ta mira dòkternan ta bandonando Kòrsou ya na gran eskala na hospital. Specialistanan ta bandonando e instituto y esey ta pone cu nan tin listanan di espera, wachtlijst, largu. No keda straña si bo bay dokter awe, bo bay traha un afspraak pa bo bay dokter cu nan por bisa bo ta te december bo por haña un cita, un afspraak. Fe awor ki te december bo tin ku warda ku bo malesa, ya, ku bo dolónan. Anto no keda strañá ku ora bo yega tambe nan bisa bo, nos tin ku yama bo bèk pasobra nos no tin dòkter, ya. Anto bin bèk na febrüari, ya, etsetera. Ta kosnan ku ta sosediendo aktualmente, ta nada straño, tur hende ta na altura di dje ku tin un krísis den salubridat públiko. I listanan di espera. I den un tempu manera esaki, Dios den su amor, ya, a manda e instituto aki, ya, e ministerio aki, Medico Misionero Bionaturista, ya, pa ta e alternativa pa por yuda e pueblo. Anto, kon mas mihó si no ta ku e yerbanan di Dios, ku Dios mes a traha, ku Hesus mes a planta den e hòfi di Eden, ya. Anto, kerido oyente, e promé kuminda, e promé alimento di e ser humano fo'i prinsipio di mundu, ya, tabata kuminda di den hòfi. Dios a buta Adam ku Eva den hòfi, ya. E mut'é den un marshe, ya, pasobra no ta tin marshe mata bestia, bestia ta muri, Ya, anto Dios a duna nan e di, Esaki ta e mihó alimento pa bo. Alimento, ya, di yerbanan, berdura, fruta, ya, kosnan dushi, ya, patia, milon, apel, ya, apelsinan, ya, tur sorto di fruta, ya, nechinan, pindanan, etsetera. Hende ta kome ta saludabel, keda salú. Anto Dios a bisa nan, Lo bo no bira malu nunka, i lo bo no muri nunka. Comiendo e cumindanan aki. Anto esaki ta demostra cu esaki ta e miho alimentonan pa nos, kerido rumannan. Anto nos curpa ta bay bon cu cosnan di yerba, cosnan di tera. Y p'esey tambe e suplementonan ya cu ta di consisti di frutanan, di berduranan, di yerbanan, di blachinan, esakinan ta e miho pa nos. Salú, kerido oyente. Nan ta mihó pa nos salú. Anto Dios a duna nos tambe, bionaturista, e mihó suplementonan na mundu. Anto bionaturista, ya, tin e testimonio tambe, nos tin e evidensia, e bewijs ku en bèrdat. Nos tin e suplementonan, ya, e medisinanan natural di mas alta kalidat na mundu. Bionaturista kaba di risibí e sertifikado, si tan gustá, si, di tan tan prestigioso ku ta e sertifikado di ISO. ISO ta nifiká International Standard Organization. Ya, kaminda nan ta midi bo estandarte, kon bon bo produkto ta. Nan ta evaluá ku bo tin kalidat. I solamente esunnan ku tin kalidat na nivel mundial por risibí e sertifikado di ISO. I Bionaturista a gradua ku 99.9 punto. Bo por haña shen punto i Bionaturista haña 99.9 punto, kerido rumannan. Anto ta bon pa bisa ku ISO ta ubiká na Suisa, na Zwitserland, na na Suisa. Na hulandes ta bisa Zwitserland, ya. Anto tin 186 pais ku ta afiliá na na ISO, ya. Anto entre nan tin Merka, Hapon, China, Rusia, Latino Amerika, ya. Tur e kontinentenan, Europa, Hulanda, Fransia, Inglatera, ya, Alemania, tur e paisnan grandi, Italia, tur ta afiliá, Afrika, tur ta afiliá na ISO. I Kòrsou, Kerido rumannan, ya, a gradua den nan ei ku 99.9% bio-naturista a gradua, kerido rumannan. I nos di Kòrsou, ya, tin un gran privilegio di por tin na nos disposishon suplimentonan di mas alta kalidat na mundu ku ta hasi lokual ke ta bisa. Kerido rumannan, I awemente nos tin e privilegio di por, sí, presentá bo e dòkter ku ta CEO, direktora di Bionaturista Mundial, ku ta bai hasi e anunsio aki na e kerido pueblo di Kòrsou, anunsiando ku Bionaturista a gana, sí, a gradua. Pa risibí e sertifikado di ISO ku 99.9 punto nos a graduá ku ekselensia. Skucha Dòktora Carolina, si flamante direktora di Bionaturista Mundial, ta bai duna e anunsio aki awor aki. Muy buenas tardes querido Ángel, nuestro representante en este hermoso país de Curazao, un país que realmente nos llena de orgullo estar con la presencia de la marca Bio Naturista, los mejores productos naturales elaborados en Perú para poder mejorar la alimentación, salud y belleza de esta isla maravillosa de Curazao. Un abrazo enorme también a toda la linda gente de radio que están siempre pendientes de Ángel y sus eh, tan impactantes recomendaciones para mejorar la calidad de vida. Te cuento, querido Ángel, que Bionaturista ha renovado su certificación ISO 9001. Seguimos reafirmando nuestro compromiso con la excelencia total y la calidad. Nos enorgullece en anunciar que hemos renovado con excelencia nuestra certificación ISO 9001-2015, un estándar internacional requisito para establecer un sistema de gestión de calidad total, con el fin de lograr políticas y objetivos de calidad para operar cumpliendo con todos los más exigentes requisitos de los clientes y las partes interesadas a nivel mundial. Kerido oyente, bo a skuch'el? Sí, Bionaturista a gradua ku 99.9 ya punto ya pa kalidat na nivel mundial. Ke desir, ora ku bo ta usa e produktonan di Bionaturista ya, bo ta usando produktonan di mas alta nivel na nivel mundial, kerido oyente. Anto, esaki ta nifiká ku e produktonan di Bionaturista ta konfiabel, nan ta sigur. Ya, i nan ta hasi, bo tin garantia ku nan ta hasi lokual ku nan ta bisa, pasobra nan a wòrdu kontrolá dor di ISO. Ta bon pa nos bisa ku nos tienda di salú, bo tienda di salú Bionaturista ta e úniko. tienda di salú aki na Kòrsou ku tin ya e sertifikado di ISO, International Standard Organization. Ke desir, Bionaturista ta e tienda di salú number un di momentu na Kòrsou, kerido rumannan. Anto nos tin testimonio tambe ku e suplementonan di Bionaturista ta hasi e lokual ku nan ta bisa ku nan ta hasi. Por ehèmpel, nos tin testimonio di e suplementonan ku a salba bida, sí, di un dama ku ta bai haña atake kurason, ya, ta muriendo, ya, atake selebral. Kerido rumannan, skucha kon e Maravioso produkto vari ku ta siendo furor, e mihó suplemento na mundu pa lokual ta sirkulashon di sanger, kerido rumannan, a skapa bida di e dama aki. Skucha. Mi tabata ta sinti un doló hopi fuerte den un parti di mi kabes, den mi selebre mi ta tin doló e kabes, no e doló e kabes tabata kue den mi parti di mi man drechi. Bate den mi pali man, mi pia tabata koe kram koriente ku tur esenan. Mi tabata sinti mi den mi tur parti di mi kuponan tabata trèk, mi tripanan, mi tabata sinti den mi nir, mi ta sinti den mi mi por a bai af. Hopi doló, mi tabata hopi nèrvioso. Mi ruman rekomendá mi bini kinane, bin kumpra e vari kinanan, no mi bini bin kumpr'el, mi a beb'el dos dos. Bebé manera mester ta, ma bebele actualmente awor aki mi ta sinti mi curpa hopi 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 bon mes bebiendo e cosa ey. Mi ta recomenda cu e ta bon, hopi bon pa e so nan bisa mi ta un ataca ke mende mi tabata bay hañando, anto ataca celebrar. A cumprele aki nan, mi ta bebele te awor cu mi ta bay di dos boter. Hopi bon mes, hopi hopi bon. Mi tin un boka di gradisí na Dios ni e no e remente ni aki na nan. Masha masha bon mes. Kerido oyente, bo a tendele. E vari a salba su bida. El a habri su ardunan. Moda ku e sanger por sirkulá bai na su selebre bek, e doló di kabesa bai, nira drecha, stoma drecha, ya, dolónan na kurpa tur a bai. Kerido rumannan, vari ta hasi un milager. Kerido ruman, ta prevení ku bo ta haña atake kurason, atake selebral. I pa tur hende ku tin mal sirkulashon di sanger, hendenan ku ta bisti meña, hendenan ku tin pia ta kohe kramp, si bo pia ta kohe djaka, òf bo pia ta hinchá, òf bo pia bira pretu i bou ban di ènkel, òf bo pia ta kohe tenterling, mene bo ta sinti mene bestia ta kana den bo sanger, òf bo dedinan ta mene bira doof. Kerido rumannan, anto Tur esaki ta indikacionnan ya cu bo tin mal circulacion di sanger. Anto actualmente Vari ta e unico, esun mas miho, ya, confiabel y sigur, e ta di calidad ISO, ya, na Bionaturista bo ta haya. Con su nomber ta Vari, ta masha hopi hende ta usele, ya, masha masha hopi hende ta usele, kerido ruman. E ta asina gustá, e ta asina bon, e ta puru yerba. Busk'el awe mes. Vari na Bio Naturista. Nos tin mas testimonio tambe di e produktonan di mas alta kalidat ya na Kòrsou, ya ku ta di Bio Naturista. Nos tin Suplementonan pa hendenan ku ta lubidá, kerido rumannan. Ya, hopi hende ta lubidá, memoria ta bai, bo kuminsá ta lubidá kosnan. Unda mi a pone mi yabi? Unda mi a pone mi tas? Unda mi a pone mi sapatu? Unda, ya, anto bo ta lubidá. Ya, anto nos tin e kos di peligroso, so tin hende yega bai anto lubidá mes ken ta nan kasá, bo bo yu, bo no bo no sa, bo no ta kòrda bo yu. Ta ken meneer ta? Ta ken e jefrouw aki? Ta ken e dams aki? Mi konosé. No, mama ta bo yu. No, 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 bo sa hasi wega, no ta mi yu. Ya, anto ta duele, ruman. Ta duele, pasobra e kos ta króniko. Anto bo por haña Alzheimer, kerido rumannan. Anto, tende, nos tin un testimonio akinan di e Maca Negra. Skucha e testimonio aki. Felis dia oyentenan, awe mi kier a comparti cu boso un experiencia personal pa cu mi wela. Mi wela tin 92 aña y e ta den begin stadium di e malesa Alzheimer. Nos a purba de todo, pero nos a dicidi pa nos a bin purba cu e maca negra di Bionaturista. Cual nos tin cu bisa cu nos ta hopi satisfecho pasobra den menos cu un siman di tempo ya wela ta hopi hopi bon bek. E no ta lubida mas, e ta reconoce nos, e ta echt gewoon hopi on y e ta hasta bisa nos cu e no ta sinti dolor mas. Dus nos ta hopi hopi agradecido cu Bionaturista y mi ta kere cu sigur sigur nos lo sigui bini pa e Maca Negra. Nos ta recomenda esaki sigur. Atu mas aki, atu mas testimonio aki di Maca Negra pa bo sa con importante ta pa bo usa el'e. Bon dia, mi ta un señora di 72 aña. Mi tabata lubida masha hopi mes. Mi tabata lubida djaki pei. For di dia mi a cuminsa bebe Maca Negra, mi no ta lubida mas. Mi ta corda tur cos, mi sa tur cos. Mi ta conseha cada hende cu ta lubida liye, usa Maca Negra di Bionaturista. Sí, kerido ruman, bo a tendele. Bionaturista ta situá na Rio Canario. Nos ta keda pegá pegá ku e pòmp di gasolin chikitu di Vandis. E pòmp di gasolin ku ta bai den direkshon di Wardi Polis. Ya? Ora bo ta riba e parkeerplaats di e pòmp di gasolin bo ta rèk bo man asina aki, kasi kasi bo por mishi ku nos. Ya? Asina serka nos ta ku e pòmp di gasolin, kerido hermano. Kaminda nos ta keda kaminda antes tabata Hotel La Pè no, Hotel La Pè na Rio Canario, ya. Pegá ku nos tin un misa, tin un kapsalon, un spa i tambe tin un restaurante nan di Sirnam, kuminda di Sirnam, ya. Einanan den e mall einanan Ya, e winkelcentrum einan, einan bo ta haña bionaturista ke bòrchi skibí ariba bionaturista i pegá ku nos tin Prins Bernhard Kleuterschool tambe. Kerido rumannan, bini unu bini tur. Bionaturista ta abrí di djaluna pa djabièrnè. Ya, nos ta abrí fei nuebe or di meinta te ku mitar i un di mèrdia i nos ta tuma un pousa habí bèk dos or pa seis or djatardi. Pero awe! Awe djabièrnè, Bionaturista ta sera sink'or djatardi. Nos ta sera mas trempan awe. P'esei, uni tur, bini, bai awor aki mes. No warda te ultimo ora, ya, pa bo hasi bo kompra. Sòru pa bo tin bo suplimentonan den bo kas durante di e wikènt aki. Ya, bo sa sigur e ora ei, bon por bira malu, bon por muri den e wikènt aki. Pasobra bo tin bo suplimento di bionaturista den bo kas i bo no por muri, bo no por bira malu, kerido rumannan, usando e suplimentonan di bionaturista. Bai awe mes, kerido rumannan, buska bo produkto awo awo. Ya, nos ta abrí, nos tin mas testimonio pa bo tambe. Na Kòrsou masha hopi hende mes ta sufri doló di rudia. Ya, bo ta mira masha hopi hende ku doló di lomba, doló di di kustia, doló di heup, ya, doló di enkel, ya, doló di pia, doló di muskulo, ya. Anto bo ta mira masha hopi hende, tur hende ta puntra, Monte, ki ta pasando na Kòrsou ku tur hende tin doló di pia? Anto bionaturista buska e solushon, kerido rumannan. Ya. Pa hendenan ku tin wesu gastá, slijtage, tur esakinan, kerido rumannan, bionaturista tin e solushon pa bo. Skucha e testimonio aki di e mihó suplemento na mundu pa kita tur inflamashon, pa kita tur doló, doló di rudia, doló di lomba, doló di wesu, doló di muskulo, doló di enkel, doló di heup, tur esakinan ta bai Sí, pasobra e ta yena e lebe-lebe di wesu. Skucha e testimonio aki, skuch'é. Su nòmber ta Cartílago de Tiburón. Skucha. Saludo oyente. Awe mi kier duna mi testimonio tocante e cartílago de tiburon di Bionaturista. Mi tabatin hopi hopi doló na mi rudia. Dokter a bisa mi ta un slijtage. Wesu gastá. El a rekomendá mi pa hasi un operashon di protese, pero dor ku mi ta muchu yòn no por hasié. Mi a subi riba Facebook i mi a mira un propaganda di kápsula di kartílago di tiburon. Mesora mi a kumpra un bòter serka mener Angel Barsi i apénas Dos siman ku mi a us'é, mi a mira resultado. Mi ta yama Señor danki pa e milager, mi no tin niun Niun dolor mas. Mi ta recomenda boso e cardilago di tiburon e ta hopi hopi bon. Danki. Amen mi ruman batende e dama aki ta recomenda bo ya pa bo bin buske e cartilago di tiburon y asina bo problema di dolornan ta wordo soluciona kerido ruman. E ta hasi un yamada na bo. I tende, akinan nos tin testimonio tambe di un verpleegkundige, ya, e tabata traha na Sint Elisabeth Hospital tempu di seurnan, ya. Anto tambe el a traha na CMC nobo akinan i awor ki el a bai ku penshon. Lo bo lo bo kere ku ora e tende un hende ku tin doló, lo bo pensa, ah, e e tabata traha na hospital, e ta e ta bisa e ta rekomendá nan pa bai hospital. Pero nò, lo bo keda asombrá unda e ta manda nan. Skucha e testimonio aki. Saludos! Mi ta un cliente di Bionaturista. Pareu cu un hende mester hik ke tin dolor. Mesora mi ta bisa nan pa bai bionaturista. Unda? Unda e ta manda nan? Bionaturista, kerido rumannan. Ya bo sa. Mi ta un fiel cliente di Bionaturista. E ta yuda nos bon cu nos salú. Dios bendiciona e lugar aki p'e sigui yuda nos. Asina ki bo ta tende tur hende ta papia di e fenomenal tienda di salú number un di momentu, e úniko ku tin produktonan di kalidat iso, tur su produktonan ta kalidat iso, kerido rumannan. Nos ta e úniko na Kòrsou tambe. Kerido ruman, awor ki nos ta bay papia di un parti importante, no? Ya, di amor, di prokreashon. Bo sa, si un dama no por haña yu, no, e ta sintié masha tristu. Pasobra e kos ei ta bini den su naturalesa, e tin ku duna lus, e tin ku haña yu. Ya, anto si pa un òf otro motibu su salud no ta persistí, permití pa e por haña yu, anto dòkter bis'é, Bo no por haña yu, nunka lo bo tin un yu. Anto e dama ei ta sintié hopi tristu. Anto e suegra tambe ta sintié tristu, su kasá ta sintié tristu. Pasobra el a pensa e por haña un heredero, un junior. Anto, pero di otro un banda, e doló ku e dama ta sinti aki, e da, e kabayero tambe ta sinti su doló ora ku su órgano, ya, di amor tambe no ta funshoná manera e mester ta. Anto, bo por kompará esaki ku un outo manera Mercedes Benz luho, ya, un BMW luho, karo, ya. Anto, pero si e gasolin kaba, e outo no ta funshoná, e outo no ta kore. Anto bo no tin nada na dje. Ya, pero no ta e outo ta malu, e motor ta bon bon, pero ta e gasolin a kaba. Anto mesun kos ku e kabayero tambe, bo órgano ya ta bon bon, Pero ta e gasolin a kaba, e testerona a kaba. Anto e testerona ta kompará ku e gasolin, pa lokual ku e gasolin tapa e outo, lokual e gasolin ta nifiká pa e outo, pa e outo por move. Anto e testerona tambe ya ta nesesario pa bo órgano por funshoná bon, kerido rumannan. Anto bionaturista, sabiendo di e problema aki, ya, a bai i buska e mihó suplemento na mundu pa nos kabayeronan, e Men 3X. Dikon 3X? E ta hasi tres kos. E ta yena e testerona, ku ta bini e gasolin ei, ya, e testerona. E ta yena tambe e libido, ku ta e gana, ya, e pashon, e ta lant'é. I tambe e ta e potensia, e ta lant'é e potensia. Kerido rumannan, anto Mentri X a resultá un bendishon pa e pueblo di Kòrsou, spesialmente pa nos kabayeronan en partikular i pa henter e komunidat en general. Pasobra tantu e dama, e kasá komo e hòmbernan tur ta benefisiá awor di e parti ei ku tambe ta sumamente importante. By the way, nos tur a bin di e relashon einan. Kerido rumannan, anto kerido ruman, e kabayeronan sumamente kontentu ku e vitamina aki pasobra e ta duna hopi energia tambe i e ta bon pa bo prostat keda den bon kondishon tambe, ya, e ta habi bo ardunan. Kerido oyente, tur hende ta gust'é. Kabayeronan tur ta papia di dje, nan ta kontentu di nan alma, pasobra e ta trese un konfiansa bèk den bo mes, ya. Tur bo pak, bo ta kompleto awor, ya. Busk'el e awe mes. E resultá e mihó suplemento pa kabayero na na mundu. Tur hende ta us'el, kerido rumannan. Men 3X, bo ta haña solamente na Bio Naturista. I si e ta di Bio Naturista, e ta bon sigur. Den e kaso aki, e ta 100% natural. Nos a evalu'é tambe na ADC, Laboratorio di Kòrsou tambe a keure, e di no, 100% natural, pueblo di Kòrsou por us'el ku gran konfiansa, ya, i garantisá e ta funshoná. Busk'el awe mes na Bio Naturista. I asina ki nos a yega na fin tambe di e programa ya Medico Misionero Bio Naturista. Hesus e Medico Misionero di mas grandi, esun ku ta sana bo, esun ku ta yuda bo. Na Bio Naturista e milagernan ta sosodé. Bini unu bini tur. Kòrda awe nos ta sera sinkor, bini trempan awor ki mes pa bo haña bo suplimento pa wikènt bo tin bo bo produktonan den bo kas. Dios bendishoná bo i nos ta invitá bo pa keda pendiente ya mesora pa e siguiente programashon Gampion di nos amiga i kolega señora Marjorie Noor, si ku su programa asina dushi, kontentu, músika alegre. Dios bendishoná bo. Dudui!